Marcos siempre escuchó las leyendas del bosque. Una noche decidió desafiar la oscuridad. Con una linterna temblorosa entró. El aire se tornó frío. Un susurro lo llamaba. Avanzó. La sombra detrás de él crecía. Un grito desgarrador resonó. Frente a él, una figura reseca, ojos vacíos. ¿Te atreves a quedarte?, preguntó. Sin poder moverme, sentí la tierra temblar. Marcos desapareció y su linterna quedó titilando, iluminando la última pista, un rastro de sangre. En el pueblo, nadie volvió a escuchar su nombre.